ulwazi. Iyo lento tata uqala ndiyithanda kakhulu i-teaching. Hallelujah. All right, ndifuna sibambe lento. Uba uThixo wathi xa idala umuntu akamdala wamfanisa nezilwanyana. Yeah. Wamdala wambeka ngoba wathi xa isenza izilwanyana zangaqala athi masenze izilwanyana. Yeah. Wazenza engathethanga nto. Kodwa xa kufika kwisigaba sokuba enze umuntu, wathi umuntu masimenze ngokufana nathi. Yeah. So umuntu zangenziwe abekwe kwizinga lezilwanyana. Yeah. Wabekwa kwizinga lobuthixo. Hey, gosh. Yiyo lento abuzayo omnye ngenye imini athi Thixo uyintoni umuntu lo? Lento umkhumbulelayo umsilelise kancinane ebuthixweni wamnika ubukhosi phezu kwemisebenzi yezandla zakho. Hey, gosh. Kodwa ke ngoku ngenxa yesono sika Adam umuntu wehla kwizinga lobuthixo weza kwizinga lezilwanyana. So umuntu ngokokukaThixo wayedalwe wabekwa kwizinga lobuthixo ukuze xa esenza izinto azenze njengoThixo. Ukuze umuntu emhlabeni asebenzisane noThixo. Yeah. Kodwa ngenxa yesono umuntu waphulukana nobuthixo wafana nezilwanyana. Hey, gosh. Kwichapter ezilandelayo uthi uThixo umoya wami awuzuhlala emntwini kude kube ngunaphakade ngoba umuntu usuke wayinyama. Hallelujah. Ngokwecebo likaThixo Jesus. umuntu bekufaneleke uba emhlabeni uyalawula uthetha izinto zive ngayo. Hey, gosh. Ngoba umuntu wabekwa kwizinga lobuthixo wenziwa wafana noThixo ncakasana. Ndizoyeka ndizonerhalisela nje uYesu ke ngoku xa esiza emhlabeni weza ezolungisa umonakalo owenzeke edeni. uYesu ukuza kwakhe wayengazanga kuzoqala icawe, wayezolungisa umonakalo owenzeke edeni ukuze umuntu abuyele ebuthixweni, ukuze umuntu abuyele kwimfuzo nemfano kaThixo. Yiyo le nto siva apho uNicodemus exoxa noYesu esithi siyazi mfundisi uba akekho umuntu ongenza ezi zinto uThixo engenaye. Amphendula uYesu athi ukuze ube njengam kufuneka sikutshintshe umnombo, kufuneka uyeke ukuzalwa enyameni uphume ekuzalweni emathileni kodwa uzalwe kwaThixo. Hallelujah. Kufuneka uzalwe ngokutsha. Ilizwe lethu linjenje kungenxaba kuphila abantu abazalwe enyameni. Ukuze kulunge kufuneka sitshintshwe umnombo uzalwe kwaThixo. Hallelujah. Hey. Hey. My Jesus. Abazalwa kule family kuthiwa bayeleyisa ihlabathi. Hallelujah. Kuthiwa noba uthe wasela into ebulalayo ayikukwenzakalisa ngoba uzalwa kwaThixo. Usindiso akuyonto yokusisa ezulwini mamele gama kuphela. Yeah. Sihamba sonke. Kodwa usindiso kukuhlangulwa komuntu kwizinga lobulwanyana aziswe kwizinga lobuthixo. Uthi uhambe emhlabeni uhambe ezulwini. Izulu eliya kuwe xa usiya kulo libe yibonus. Hallelujah. Mna ndilangazela ukuya ezulwini kuma umhlaba ulizulu
ngoba ndilili njengabantu, Hallelujah. andihlupheki njengabantu, ngoba ndizelwe kwaThixo. Hallelujah. Andilele ndilala ubuthongo bunencasa, ngoba ndizelwe kwaThixo. Andiphili bomi bantshontsho. Yini la Nkosi? Uba bekuthiwa sisindiselwe kuye ezulwini, ngongekho lo mthandazo kaYesu kuYohane chapter 15, chapter 17 verse 15, uthi bawandiceli uba basuse ehlabathini kodwa bagcine. Xa uzalwa kwaThixo awususwa kodwa uyagcinwa kuyo inkohlakalo. Yeah. Udliso ungadliseki, Manje Jesus. benziye le nqelengovu uwe nemoto emathetheni akho, ngoba uphumile kwizinga labantu ukwizinga lobuthixo. My God. Ufana noPawulos Oh, my God. owadliwa yonke lobuhlungu kodwa yangamenzakalisi, ngoba languye walapha uphuma komnye umnombo, umnombo wakwaThixo. Sekumnandi ukufundisa. Andigqabi, ndilala ubuthongo bunencasa, andoyiki igqwirha namthakathi, kodwa bona xa bejonga mna bayadoyika, ngoba ndingumntu, ndingunyana kaThixo, ndizelwe ngomoya, ndizalwa kwelinye ilizwe lingabonakalisi. Ndingugodi tata lungunkulu, kodwa andisazidli. Ewe ndingowakhona, ndiyabathanda, kodwa ndizidla ngala mnombo wakwaThixo. Masiphala amehlo, ndithe nzima mfushane, Hayi. ndinaso isondlo. Hayi, Mfowethu. Hayi. Vala amehlo wakho.